Descubrimos la elegancia a través de la funcionalidad. Al abrir las puertas retráctiles creamos un espacio social abierto al exterior. La estructura de madera y detalles en guadua capturan la esencia natural. Una forma minimalista permite una construcción sencilla con reducción de costos. Será un refugio nocturno y un lugar ideal para estar en el día. 2 dados de concreto actúan como soporte a una cimentación de piedra. No se excava el suelo. Este espacio triangular servirá para leer o observar el cielo. Poder separar la cama de guadua es clave para el funcionamiento de la propuesta. Proyectar el futuro es también nuestra prioridad.